Ami khan Luke chapter 1 verse 37 sabo. Luke chapter 1 verse 37 te tate koise, "For with God nothing shall be impossible." For with God nothing shall be impossible. Itu verse to ami khan bishi bar hunise, bishi bar purise, bishi bar koa bi koise. Hoile bi aji ami khan yate olop aro ekta tate dusra side pra alag pra ekta sabole mon jai ase. Itu verse te koa to Isor karne eku bi possible inika koa nai. Hoi, Isor napara eku nai de. Isor karne everything is possible. Isor karne tai sob pare. Hoile bi yate verse te "For with God" koa to Isor karne koa nai. Isor logote nothing will be impossible. Isor logote napara eku nai. Itu matlab to apni ki yate ki ami khan yate ki buji pai ase koile to Isor ami khan logot partner kuribole mon jai ase. Isor logote koise. Isor karne koa nai, Isor logote koise. That means apni aro moi logot Isor to partner kuribole mon jai ase. Amen. Isor to tai sovereign ase. Isor napara eku nai. Aro tai to, tai ki kuribole mon jai, tai sob kuribole paribo. Hoile bi tai, he doesn't work independently of us. Mohan ke chari kena tai kam nokore de. Paribo, hoile bi tai kam nokore. Hoile bi tai ami khan logot kam kuribole mon jai koise. Matlab to ki ase? Itu verse te koa to, ami khan Isor logot ekta hoise koile, ami khan karne napara eku bi nathakibo koise. Amen. For with God, mohan Isor logot ekta kuri kena partnership kurina kam kurise koile, ami khan karne eku bi impossible nathakibo koise. Amen. For example, Isor ami khan logot kinga partner kuribole mon jai ase. Apni laga gao te ekta bimar ase. Nohole bi apni laga gao te ekta condition ekta ase. Itu condition tu Isor napara eku nai de, moi age te koa nishina. Isor pra tai itu bimar tu ulai kena phelai dibole napara eku bi nai. Hoile bi apni laga gao bitor te ekta bimar ase, aru itu bimar tu jitia tak thakibo, kunba ahi kena apni ke, nohole apni nijor apni laga life te, apni pra ahi kena Jisu la naam te itya bhal hoi jabi, nokoa tak tu itu bimar ami khan la bitor te thakibo. Hoi na nohoi? Hoile bi, jitia tak apni la bimar bitor te thakibo, hoile bi kuntu time te apni Jisu la naam te itu bimar tu bhal hoi jabi kobo, tai bhal hoi jabo. Ami koa tu bujibo pare ase nai? Itu bimar tu jitia tak apni logot thakibo, Isor napara tu eku nohoi, eku nai. Hoile bi apni la mukh pra apni Jisu la naam te bhal hoi jabi, nokoa tak tu itu bimar tu thakibo. Hoile kuntu time te apni Jisu la naam te bhal hoi jabi kobo, itu bimar tu polabo lagibo. Amen. Itu matlab tu ki ase koile tu Isor ami khan logot partner kuribole mon jai ase. Sabi, itu partnership te ki thake? Partnership te tu ekta tu chupchap ghumai thakibo, ekta tu jai kena kam kuri thakibo. Partnership te tu duijon bi mili kena kam kore tu. Hoi na nohoi? Ami khan 1 Corinthians chapter 3 verse 9 te bi ekbar sabo. Tate koise, "For we are co-workers in God's service, you are God's field, God's building," koise. Matlab tu itu Bible te ki koi ase? Isor ami khan ke khali tai ke seva kuribo dibole ekla nohoi, hoile bi ami khan logot milai kena ekta kuri kena kam kuribole mon jai ase koise Bible te. Amen. Amen. Bujibo pare ase nai? Isor ami khan logot ekta kam kuribole mon jai ase. Hoile bi ami khan la part tu ki ase? Tate ami khan la part tu ki ase? Isor la kotha jani kena, pratna kuri kena, ami khan swikar, confess kuri kena, declare kuri kena, itu part tu ami khan la ase. Sabse chutu part. Itu Isor logot partnership kura la ekta part tu mohan la ki part ase? Ami khan la part tu Isor la kotha janibo, Isor la kotha puribo, pratna kuribo, confess kuribo, declare kuribo, aro Isor la kotha ki koise itu kobo. Aro Isor la part tu ki ase? Power supply kuribole tu tai la kam ase. Amen. Ami khan la part iman chutu na, ami khan tu eku kuribole nai to, khali tai la kotha te ki koina ase, itu hi kobole la ase to. Aro Isor la part to tai power supply kuribole la ase. Kuntu manu pra napare koi, kuntu ami khan karne napare koi, itu kuribole la kam to Isor la ase. Hoile bi ami khan la part tu ki ase? Ami khan la part tu muk chupchap bohibole la nohoi. Ami khan la part tu tai la kotha pra ami khan ke ki kuribi koise, itu kobole la ase. Confession of faith koa to, nohole bi declaration Bible te ketia koi, itu tu matlab tu ki ase koile, sorry, to bishi awaz di ase hoile bi, moi logot bear kuribi. Confession koa to, confession of faith koa to, Isor pra tai laga kotha te ki likhi kena ase, itu same tu kobi koa ase. Tai pra ami khan ke ki kuribo dibole mon jai ase, tai pra ami khan ke ki kuribi koise, tai pra ami khan karne ki kuri di kena ase koise, itu same tu hi kobi koa ase, ami khan la mukh pra confess kuribi koa ase. Jisu la naam pra ami, Jisu pra ami cross te mar kha pra ami changai paise. Isor pra koise, moi ke long life dibo koise. Isor pra koise, moi ke tai supply, sob moi ki lagi ase, sob moi ke supply kuribo koise. Sob Isor la kotha te likhi kena ase to. To itu ami khan ke itu hi confess kuri thakibi koa ase. Ami khan la part tu itu ase, aro baki napara la part tu Isor laga ase. Power supply kuribole, kuntu impossible ase, kam kuribole tu tai laga ase. Hoile bi itu partnership te apni aro moi la kam bi important ase. Isor ami khan logot co-workers ase koise, milai kena tai laga rajya karne kam kuribole, tai laga ghor karne, tai laga kheti te kam kuribole. Amen. Amen. Kiman jon born again ase? Ekbar hat sai sabo moi. Kiman jon born again ase? Wow, iman bishi manu born again ase. Juntu din apni Jisu Krista ke apni la life te loise, juntu din apni born again hoise, apni chupchap bohise na apni swikar korise? Swikar korise to. Apni la salvation start kuribole bi apni swikar korise. Jisu ke apni confess korise. Tai moi laga Isor ase, tai moi karne murise, tai 3 din piche te jia uthise, moi biswas kuri kena moi swikar korise, itu din te moi salvation paise. Romans chapter 10 verse 9 te koise, "If you declare with your mouth Jesus is Lord and confess and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved." Apni itu korise to, ki korise? Apni mon bitor te biswas kurina apni la mukh pra swikar korise. To itu nishina ami khan khali tate nohoi. Hoile bi ami khan la Christian life born again hoa din te apni confess korise. Itu confession to juntu din ami khan Jisu logot naja tak to itu ami khan jai thakibole la ase. Amen. Juntu din ami Jisu Krista ke log napa tak ami khan la mukh pra swikar to jai thakibole la ase. Khali tai ke receive kora ekla nohoi. Itu dunia te Jisu pra ami khan ke kinika life to jabole dibole mon jai ase. Ami khan la life to kiman bhal thakibo dibole mon jai ase. Sob bi it depends on your confession. Amen. Apni din bhal sabole mon thakile apni la mukh control kuribi koise, apni la mukh janibi koise. Itu nishina apni age te jai na Isor pra apni karne ki plans and purpose ase, itu fulfill kuribole nimite Isor pra apni ke ki changai rakhi di kena ase, kuntu apni la share rakhi di kena ase, kuntu long life tai dibo koise, itu punchibole to apni la mukh la swikar bishi important ase. Itu ami khan biswasi manu khan to biswas pra shuru korise salvation, biswas te khatam kuribo lagi ase, aru itu moikhan la swikar bishi important ase. Amen. Mark 11 verse 23 aro tate ekbar sabo. Jisu pra koise, "Moi hosa bi apni khan ke koi ase, kunba manu pra itu pahar ke, apni nijor ke, pahar ke, nijor ke nodi te phelai dibi, aro apni la mon bitor te apni biswas kurina, apni doubt kora nai, hoile bi apni biswas kurile apni ki koi itu hobo," koise. Jisu pra koise, apni ki koise itu biswas kurile itu hobo koise. Matlab to ki kobi koise? Kobi koise apni la mountain ke. Ami khan la life te bishi manu jani ase, itu bar bar preachers khan, pastors khan ba bishi bar ami khan ke koise, mountain, itu yate pahar koa to apni la problems represent kore, itu la verse te moikhan, itu moikhan itu bhal ba sai na jaise koile, ami khan itu la meaning bhal ba ulaise koile to mountains, itu pahar to apni la problem, apni la bimar bi hobo pare, apni poisa financial phale bi hobo pare, apni la baba ma la relationship, apni la relationship, bacha khan la relationship, apni la career, apni la job, apni Isor la ki, Isor pra ki apni ke bhal rakhi di kena ase, itu khan sob te apni la life te problem aha to itu ke mountain koi ami khan, itu ke ami khan itu pahar koi thake. To Jisu pra ki koise, itu pahar ke biswas pra kobi aro apni la mon bitor te doubt nokoribi koise. Hoile ami khan bishi bhag ki kore, Isor pra, Jisu pra mountain ke kotha kobi koise, ami khan to mountain charibole kore to. Ami khan mountain nijor la takot pra, nijor pra paribo nishina, nijor laga bhabna pra, itu mountain te ami khan ekdam par kuribole try kore. Hoile bi Jisu pra koa to kobi koise to. Kobi koise hoile apni mountain te uthibole try kuri ase, kitia bi naparibo to. Kile koile Jisu pra koise principles to ki ase? Say to this mountain. Itu apni la problems ke, apni la bimar ke kotha kobi koise, adhikar di kena ase nai? Jisu pra ami khan ke adhikar di kena ase nai yate? Adhikar di kena ase to. To itu adhikar to ami khan cholabole to chupchap bohi kena, "Aya, itu bimar to kile najai ho?" Nai, bhabna kurile nohobo, kobo lage. Bimar tu changai, Jisu pra cross te tai mar kha pra moi changai paise. Jisu la naam te itu bimar hati jabi. Hatibo lagibo to apni biswas tu chara nai koile to. Hoile bi kotha tu ki ase, apni biswas kuribole la ase. Swikar kurina biswas kuribole la ase. Amen. Amen. Isor pra tai la kotha te kiba ekta koi kena nai koile to apni kiman koi thakile bi nohobo. Tai pra kiba ekta likhi kena nai hoile apni din bar rat bar kandi kandi kena etu koi thakile bi nohobo. Kile koile tai la vachan te likha nai to. Hoile bi tai pra ki kobi koise, etu tu koise koile tu etu hobole hi ase. Kile koile tai la kotha te koi na ase to. Aru tai la kotha te jiman bi ase, sob bi hosa ase. Isor tu manu nohoi, tai tu misa nokoi koise, Bible te koise. To matlab tu tai ki dibo koise, ki kuri dibo koise, sob tu apni biswas kurise koile tu hobole la ase. Amen. Aru apni kobole lage la ase tate. Ki hoile bi etu hobo enka koise. Isor tu misa nokoi. Apni la life te apni breakthrough sabole mon jai ase koile na, apni la life te kiba ekta darwaza bon ase, apni la life te kiba ekta apni miracle sabole mon jai ase, breakthrough sabole mon jai ase koile to Isor la tarika para kuribo lage. Ami khan la tarika para nohobo. Isor para kinika kuribi koise, inika hi kurile hobo. Hoile bi Isor para tu inika kuribi koise, Isor para black kuribi koise, apni white kurile nohobo to. Isor para black kuribi koise, black kuribo lage. Black kurile hi hobole la ase. Amen. Romans chapter 4 verse 17 te ekbar sabo. Romans chapter 4 verse 17 te moi sob napuribo hoile bi tate ki dikhi ase koile toh, Abraham toh nijor laga maiki para bacha bi nabukhe age te, nijor laga suku para tai la bacha bi nedikhe age te, Isor para koise, "Moi apni ke desh desh laga baba banai dise," koise. Banabo koa nai, banai dise koise. Matlab tu ki ase? Manu la tarika to ami khan manu khan tu ki, moi dikha piche te biswas koribo. Moi dikha piche te hi moi kobo. Hoile bi Isor tu ki koise? Moi ki sabole mon jai ase, moi etu hi kobo koise Isor tu. Etu tai dunia bana time te tai ki sabole mon jai ase, etu koise tu tai. "Let there be light," ujala tu ulabi koise, etu tai first dikhise tu tai mon tai la bitor te. Etu dikhi kena tai ki sabole mon jai ase, etu hi koise aru etu hoi jaise. Amen. Amen. Etu nishina ami khan la life te bi ami khan bhal sabole mon jai ase koile, etu hisab te apni kobo lagi ase. Amen. Isor la tarika para koribi. Apni bhal, Isor tu tai ki sabole mon jai ase, etu hi koise. Apni bi apni la life te Isor para ki bi bhal koi di kena ase, etu sabole mon jai ase koile apni kobo lage na dikha age te. Abraham tu tai dikha bi dikha nai. Abraham tu tai dikhia bi dikhia nai. Hoile bi tai ki kurishe, tai dikhia bi dikhia nai, hoile bi tai biswas loishe to. Tai la naam tu Abram pra Abraham banai dishe. Kile koile Isor pra tai ke already desh laga baba banai dishe, tai dikhia bi dikhia nai. Hoile bi tai Isor la tarika pra, Isor pra ki koishe, etu hi kuri kena ja pra, tai aji to, tai desh desh la baba hoishe. Hosa pra bi. Hoile bi tai etu first dikhia nai to. Tai first dikhia nai, hoile bi Isor pra tai ke koa to tai te biswas kurishe. Amen. Amen. Apni ki confess kuri ase, apni hi possess kuribole ase de. Apni la mukh pra ki koi ase, apni etu hi jai kena pabole la ase. Hoi na nohoi? Ami ekta bura ekta la story hunibo de, ami khan sob bi. Joshua aro Caleb story jani ase na sob manu? Ekta bura 85 years old. Ami khan Nagaland te 85 years old hoise koile to ghor te kunba to, hoi, kunba to healthy bi ase, hoile bishi wala to ghor te enika enika bimar hoi kena, nohole bi bisna pra hilibole napari kena 85 years to bishi enika thake to. Hoile Bible te ami khan ekta sabo, Caleb tai 85 years bura ekta thakishe de. Numbers chapter 14 verse 24 te Isor pra tai ke ekta promise dishe. Isor pra Caleb ke ekta promise, tai 45 years, tai jawan thaka time te, tai 45 years young thaka time te, Isor pra tai ke ekta promise dishe. Etu ki promise, tai ki koishe koile to, Moses pra Joshua aro Caleb ke, tan 12 jon ke promise land te spy kuribole pathaishe to, sabo jabole pathaishe. Tate 10 jon pra to iman biya negative bhui khala report ekla anishe. Joshua aro Caleb pra to Isor pra ki sabole kobo dibole mon jai ase, ki sabo dibole mon jai ase, etu koi kena aishe tahan. Bhal report loi kena, tahan to ki dushman ke bi dikhi chole, tahan to dushman pra nohoi kena Isor pra tahan karne promise land te ki rakhi di kena ase, etu hi sai kena ahi kena, ahibi, ami khan to Isor pra koishe, jai kena loi lobo koishe to. Hoile 10 jon pra to iman biya khobor anishe, Israel manu khan sob bhui khai dishe. To tate Isor pra Moses laga dwara Caleb ke ekta promise dishe. Etu promise to Numbers 14 verse 24 te enika koishe. Moi laga nokar, servant koi de, moi laga servant Caleb to, he has a different kind of spirit. Matlab to, atma alag ekta thakishe. Etu atma to alag atma nohoi de, biswas laga atma, spirit of faith. Ta atma ekta alag ase, aro tai mon di kena moi la piche kuri thake. Etu karne moi pra tai kuntu mati te jai kena sai kena aishe, etu mati te tai ke anibo, aro tai laga descendants, tai laga generation khan pra etu mati tu lobo koina, tai iman young, 45 years thaka time te, tai etu promise tu paishe. Etia tu ki hoishe, etu 45 years thaka time te tai tu 85 years hoi jaishe tu tai. Isor pra tai ke etu promise tu etia bi dia nai. Na, Isor pra tai ke etu promise tu dishe hoile tai etia bi dikha nai, jai kena etia bi etu mati tu tai loa nai. Hoile bi Isor pra tai ke promise dishe to. To tai etia tu 85 years hoi jaise. 85 years hoi ja to 40 years gap ase bitor te. Bhabna kuri sabi to 40 years tak biswas te thakise. Tai jai kena poncha bi poncha nai. Osor tak te bi aha nai. Hoile bi tai Isor pra ki koise tate biswas kuri, kuri, kuri kena etia to 85 years hoi jaise. Joshua chapter 14 verse 10 to 12 te ami khan tate sabo. Now, Caleb pra koise de etu, Caleb pra Joshua ke koi ase. Isor pra moi ke jinda rakhishe, aro moi poila 45 years thaka time te, juntu din Isor pra Moses la dwara, mohan wilderness te berai thaka time te koise, aji moi yate khara ase, 85 years old. Aro moi la takat to, poila kinika 40 years, 45 years te thakishe, itya bi moi la takat tu inika he ase. Aro moi itya bi war te jabo, khali jai ekla nohoi, wapas bi ahibo koise, tai takat tu sabi. 85 years aro tai koise, moi poila 45 te kinika takat thakishe, inika he ase koise tai. Etu kinika koti para khara, tai biswas te khara kurina thakishe toh, tai nedekhia age te tai dikhi dikhi kena berai thaka para, tai moikhan Bible te toh mention kuri kena nai. Hoile moi biswas ase, tai bi confess kuri thakishe. Tai bi koi koi kena tai nedikha age te, "Etu moi la hobo, etu moi la hobo, moi la generation khan para jai kena etu ponchibo." Tai etu biswas kuri kuri ahi kena tai ki koishe, "Aji moi 85 years ase, hoile bi moi la takat toh, moi la strength toh, itya bi poila nishina ase," koishe, jawan nishina. Aro ki koishe tai Joshua ke, "Now, therefore, give me this mountain." Itya moi ke etu pahar dibi koishe, matlab tu tai jai kena itya bi pahar poncha nai de. Tai etu pahar tu itya bi tai possess kura nai de. Hoile tai ki koishe, "Muk pra give me this mountain," tai swikar korishe. "Etu pahar tu moi ke dibi," koishe. Jisu pra, Isor pra promise kuri kena thaka nishina, "Etu pahar tu moi ke dibi," koishe. Aro tai ki koishe, Joshua tai ke bless korishe, aro tai jai kena etu Anakim laga dushman khan ke harai kena, etu mati tu tai loi loishe, aro etu mati tu tai la generation khan, tai la descendants khan pra buhi jaise koishe. Amen. Kiba paise na pa nai? Moikhan toh Isor pra promise dishe hoile bi, poila toh Isor pra toh khali muk pra promise dishe, tahan ke Bible bi thaka nai. Hoile bi tai etu Moses pra tai ke etu koa toh tai kiman bi tai etu, tai la dimag te 40 years, moikhan toh bhabna kura, "Aya, moi toh jinda bi thakibo na thakibo," enika bi hoi jabo de kunba toh biswas toh. Hoile bi Joshua, Caleb toh ki hoishe, Isor pra tai ke ki koishe, tai etu te biswas kurina jaise, aro tai na dikha age te etu pahar toh moi ke dibi koishe. Aro tai kitia etu biswas pra etu koishe, tai jai kena khetaishe, tai la descendant khan pra etu inherit korishe koishe. Amen. Apni aro moi la pahar ki ase? Apni moi napara ki ase? Moi ke dibi, moi paribo. Kile koile Isor la kotha pra koina ase, apni paribo koishe toh. Apni tu Isor logot partner ase koishe ho. Partner, just imagine partner. Tai laga ki ase sob apni laga ase. Apni laga te tu eku bi nai de. Apni laga te tu eku bi nai hoile partnership te toh tai laga ki ase sob moi la ase. Aro moi la ki ase sob tai la ase, moi la te tu eku nai. Ki ase sob Isor la ase. That means toh sobse dangor party toh tai ase, sobse ucha wala toh tai ase, sobse dhoni wala toh tai ase. Matlab toh tai la ki ase moi la ase koishe. Hoi na nohoi? Moikhan dunia la niyom toh apni la ki ase moi la ase, moi la ki ase moi la ase. Dunia manu hoishe koile enika kobo toh. Olop jhagara hoishe koile bi Isor toh tai la covenant toh napahure. Tai pra koishe moikhan toh tai logot ekta mili kena kam kuribole ase. Apni tai laga hisab te tai kinika koishe etu la tarika pra kam kurishe koile tai la ki ase sob apni la ase koishe. Amen. Amen. Aji apni la life te ki thakibo sob bi ki problem thakile bi sob bi Isor napara nai. Hoile bi tai laga hisab te he jai kena lobo lagi ase. Amen. 2 Corinthians 4:13 te sabo. Ami khan la spirit of faith la ekdam dangor theme ekta ase etu. I believe, moi biswas korishe, etu karne moi koishe. Aro moikhan sob bi same, eke atma, biswas laga atma ase. Etu karne ami khan bi biswas korishe, ami khan bi koishe, koishe. Faith is very simple. I believe and I have spoken. Moi biswas korishe aro moi koishe. Etu faith ase, etu sob manu jani ase. Moikhan spirit of faith te juntu din moikhan etu church bitor te gushi, etu din pra moi biswas kuri ase, etu karne moi koi ase, etu huni kena ahishe. Aji tak bi huni ase. Hoile bi faith is very simple. Etu koa nishina. Apni mon bitor te ki biswas ase, etu hi kobole la ase. Ami khan na biswasi manu la kotha kobole ase de ami etia. Biswasi manu khan bishi ki kore? Biswasi manu khan tahan biswas kore, Isor tai karne ki koishe tahan biswas kore de. Tahan biswas kore, Isor pra tahan ke long life rakhi di kena ase koina biswas kore. Tahan biswas kore, Isor pra, Jisu Krista pra mar khar pra tahan changai paishe koina tahan biswas kore. Bishi manu biswas kore, biswasi manu khan Isor pra tai la life tu bhal rakhi di kena ase, aro tai tu ashish ase koina Isor pra tahan ke di kena ase koina tahan biswas kore. Hoile tahan la muk pra na ulai to. Biswas kuri ase mon bitor te, hoile muk pra na ulai, aro tahan bhabna kore, tahan biswas te berai ase. Biswas te berabole, you have to speak. Apni la mon bitor te Isor pra ki koi dishe, Isor la kotha ki ase, etu biswas kuri loishe. Etia to, "I believe, therefore I speak," koishe. Moi biswas kurishe, etu karne moi koishe, koishe. Matlab to, khali biswas kurai nohoi, hoile bi kobole la bi ami khan la part ase. Isor tu na, ta pavitra atma, Jisu Krista aro Isor tu ahina apni la muk jabardasti pak, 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 pak khuli dibole, kobi, kobi muk khuli dibole nohoi de. Tai ki kobole ase, tai koi dishe, kobole la part tu apni aro moi la ase. Bible te koi na, likhi na nai to, "I believe, therefore I believe." Since we have the same spirit of faith, therefore we have believed, we also believed. Koa nai to. Moi biswas korishe aro moi biswas korishe, koa nai to. Moi biswas korishe aro moi koishe, koishe. To kobole la part tu apni aro moi la ase. Tang hilabole la tu apni aro moi la ase. Biswas la atma ase koina sob manu jane na nai? Spirit of faith ase koina sob manu jane na? Just spirit of faith thaka nishina, spirit of fear bi ase de ami khan la dunia te. Bhoi kha la atma bi ase. God has not given us the spirit of fear koishe to matlab to bhoi kha la atma bi etu dunia te ase. Apni ke bohi te rakhibole, apni ke biswas te narakhibole, atma bi etu ase koise. To aru etu la bohi laga atma bi same principles ase. Biswas bi apni ki biswas korise, muk pra etu ulaise, aru bohi kha bi apni mon bitor te ki bohi khaise, etu hi apni la muk pra ulabole la ase. Bishi manu ki kore, bishi manu tahan biswas ase, muk pra nakoi. Kunba to koi, koi, koi thake hole bitor te biswas nathake. Etu duita bi kam nakoribo. Apni ki biswas korise, apni etu hi kobole la ase. Amen. Amen. Proverbs chapter 6 verse 2 te koise, apni laga muk pra hi apni phashe koise. Aru apni pra muk pra ki ulaise, etu pra hi apni ke phashi kena rakhi diye koise. Proverbs te koise to, "You have been trapped by what you said." Apni ki koise, etu pra apni phashe, aru apni la muk pra ki ulaise, apni etu pra hi apni ke phashi kena rakhi koise. Matlab to, Satan to apni khan la upor te adhikar nai de, church. Satan to ami khan la upor te power nai, adhikar nai, moikhan ke jabardasti ahina dhuribole napare. Hole apni la muk pra apni ki koi, etu pra apni phashe koise. Apni la muk pra khali apni bohi, bohi, bohi la kotha ekla koi thakile Satan etu opportunity uthai kena apni ke bohi te rakhibo to. Hole bi apni la muk pra apni biswas la kotha ekla ulai ulai koile Satan apni ke dhuribole napare. Bible te koise, apni ki koi, apni etu pra phashe koise. Ami khan la life te ketiaba to experience bi kori kena thakibo pare kunba to. Apni la life te apni miracle ekta ase. Miracle ekta lagi ase. Ini kobi bimar pra apni changai lagi ase. Na, bimar pra apni changai lagi ase, apni la gao te bimar ekta ase, apni jai na Isor ke pratna korise, Jisu ke pratna korise, apni pra mar kha pra moi bhal hoise, moi biswas kori ase, moi biswas kori ase, moi biswas kori ase, ami bhal hoise, amen koina apni pratna korina room bahar pra ulabo. Room bahar pra ulabo, kunba pra apni ke phone koribo, nohole kunba ke log pabo. Apni la bimar tu kinika ase? Etu time te apni ki koi? "Ai, moi la bimar tu etu na moi ke khai dibole hoise, etu bimar pra. Etu bimar pra aste aste kurina moi ke khai dibo ne ki?" Moi la muk pra etu ulai to. Hoi, bimar ke ignore kura nohoi de. Bikha ke ignore kura nohoi. Bimar ase, apni bikha ase hoile Bible te ki koi ase, etu hi kobi na apni la muk pra to. Apni la muk pra apni ki feel kori ase nolabi. Feelings has nothing to do with faith. Apni ki bhabna kori ase, apni ki feel kori ase, etu biswas nohoi. Isor la kotha pra ki koina ase, apni etu koi ase na koa nai, etu hi biswas ase. Hoile bi khali koa ekla nohoi, apni mon bitor te bi biswas koribo lage. Aya, etu bimar pra moi ke khai dibole hoise ho. Moi to aste aste enika kurina khai dibo na ki? Bishi manu enika kore to. Hoi na nohoi? Hoile bi ami khan kiman bikhai thakile bi, hoi, misa nokobi, moi etu nabikhai, bikhaile bi nabikhai, etu tu misa ase. Hoile bi apni bikhai ase, bimar to ase, hoile bi apni Jisu pra ki koise, etu hi kobi Isor la kotha pra. Jisu pra mar kha pra moi changai paise, moi changai paise, moi changai paise, manifestation ahibole to time nalagibo. Apni ki koi ase, etu hi manifest hoi jabo. Amen. Kile koile ami khan kobole la ase, power tu kun la ase? Power dibole la tu Isor la ase. Amen. Tai la pavitra atma ami khan la bitor te thaka pra manifestation tu pavitra atma pra dibole ase. Amen. Aro ami khan ekta bura la story aro sabo de. Bible te bura bura bishi ase, aro etu bura khan hi mistake bishi kore aro. Tai bura ete bohi, sorry de, apni khan ke koa nai, Bible la kotha koi ase moi. Luke chapter 1, John the Baptist laga baba Zachariah. Tai Isor laga priest ekta thakishe. Pujari kobo na ki kobo najane, enika enika kobo la. To John the Baptist laga baba to Zachariah aro Zachariah aro Elizabeth tai la maiki tai jun tu bacha thaka nai, bura buri hoise. Hoile bi tai jun tu bacha thaka nai, hoile tai jun Isor ke pratna kuri thakishe. Luke chapter 1 verse 11 ba 13 te ami khan sai kena jaise koile, Zachariah ek din tai duty paise. Tai laga time, tai laga duty, tai laga part paise, etu jai na puja kuribole temple te. To tai jai na temple te pratna kuri thaka time te, tai laga duty perform kuri thaka time te, Isor laga sorgodut Gabriel, Isor laga sorgodut to tai laga usor te altar laga, etu altar ase koile altar laga right side te prakat hoise koise. Ulaise koise. Ulai kena, ula tu Zachariah kita tai ke dikhise, tai bhui pra, bhui khai jaise koise Zachariah tu. Hoile bi etu sorgodut pra koise, "Zachariah, bhui nakhabi. Do not be afraid, Zachariah. Apni laga pratna tu huni loise. Apni laga maiki Elizabeth tu bacha bukhibo, aro tai laga naam tu apni John dibo." Enia kurna tai Isor laga sorgodut Gabriel angel nijor pra ahina tai ke etu news dise to. Ekdam ulaise, prakat hoise, enka hoina tai ke news, good news tu dise. Hoile Zachariah tu ami khan nishina ketiaba tai ki response dise? Tai ki response dise? Luke chapter 1 verse 18 te enika response dise. God's Word Translation te ami khan jai kena sabo. Zachariah pra koise, "Moi bi bura hoi jaise. Moi bi bura hoise, moi la maiki bi bacha pa laga umar tu par hoi jaise. Apni moi ke ki proof dibo paribo?" koise. Angel para koise, tai proof mangi ase. Etia tu Zakaria tu kitab tu ami khan nishina na, ami khan bi mangi tu proof. Aya, Isor, etu hobole ase koile tu, moi ke kali utu dikhibo dibi. Na, for example, apni life partner lagi ase, moi this Sunday church jaise koile tu, moi achanak para ekta mota ke sabo, etu mota la face te shining ulai le tu, etu moi la mota ase. Moikhan proof mangi de Isor ke. Hoi na nohoi? Kitab tu moikhan bi Zakaria, to Zakaria para ki koise? Zakaria para, apni moi la mota maiki bi bura hoise, apni para kowa tu ki proof ase koise to. To ki hoise? Verse 19 aru 20 te Isor para taila mukh tu bon kurina rakhi dise koise. Kile koile Isor tu John the Baptist tu ki hoile bi jonom kuribo lage dunia te. Jisu la rasta tu tai para banabo koise. Hoile bi Zakaria laga biswas nathaka la mukh tu chuli thaka tok to John the Baptist la miracle tu cancel hoi jabole thakise. Bishi manu la miracle mukh bia howa para cancel hoi to. To ki koise angel para, moi ki koise, Isor laga upasthiti para moi ahi kena apni ke news dia tak bi apni biswas kuribo para nai. Etu karne moi ki hoise, moi ki koise, etu noha tak to, he knows the power of our spoken word. Kile koile tai nijor para etu dunia bana time te bi tai mukh para koise aru etu hi hoi jaise. To tai para ki koise? God created us in his own likeness. Tai nishina hi ami khan ke banaise koise. Matlab to ami khan la mukh te bi ami khan moikhan la words ula tu powerful ase. Bhal din la dikhile bi bhal ulabo. Apni bitor te ki biya ulaile bi etu hi hobole la ase. Amen. Etu karne Zakaria la mukh tu bon kurina rakhi dise koise Isor para. Nohole tu John the Baptist tu jonom lobole naparibole thakise. Kile koile tai la miracle tu tai la mukh para cancel hobole thakise. Amen. Satan tu na number one ase ami khan ke bhabna dibole. Satan tu ekdam number one ase ami khan ke bhabna dibole. Hodai negative bhabna dibole tu Satan la kam ase. Ketiaba Satan para apni ke positive bhabna dise? Jaina apni la ama ke I love you kobi. Satan para apni ke kobo? Nakobo to. Satan para to, "Oh, tui la ama to hasa bi ekdam alag para hasi ase. Manu ke bi sorom lage." Satan para apni la dimag te dhali dibo to etu. Eh, apni la bimar to sabi to, apni la ringworm to aste aste dangor hoi jai ase. Nai, moi ini, it's very practical hoge, moikhan bi ketiaba to enika la situation bi face kore de. Chutu chutu moto, chutu moto kotha de Satan to bishi, "Oh, to sabi to, oh, to dada to, apni church bitor te aise, moi la face dikhi ase. Aji bi iman phutani manu ekta dikhi ase." Example, iman chutu chutu manu, iman chutu chutu de Satan para moikhan ke etu seed to, etu bijon to dhali de, moikhan ke bishi bitor tak loi jai de etu misa para. Satan to hodai negative dibo de, hoile bi apni negative thoughts ke ketia bi apni la awaz nadibi. Apni bitor te kiman bi negative Satan para apni ke dibo, ketia bi etu ke awaz nadibi. Awaz to kot dibo, apni la mukh para dibole la ase. Ketia bi apni negative voice ke, never give negative voice, negative thoughts ke apni voice nadibi. Etu bhabna to bitor te ase, Satan to dibo, hoile apni la awaz to Isor para ki koina ase, etu hi ulabo dibi. Amen. Amen. Satan para apni ke ahina kobo, apni to bishi jaldi muribole ase. Satan to apni ke ahina kobo. Praise God, ahi jaise. Satan to apni ke ahi kena kobo, apni to jaldi muribole ase. Apni to long life nathakibo. Apni to chokra thaka time te muri jabo. Apni to 30 years nathaka time te muri jabo. Hoile apni la bhabna to etu dibo de. Hoile apni la mukh para to, "My God will satisfy me with long life." Amen. Apni la bhabna te to etu ahibo, hoile apni la mukh para to Isor la kotha, Satan to confuse, pastor para koa nishina. Are moi tai ke ulta bhabna di ase, tai ki kotha koi ase? Hoile apni to Isor para ki koi ase, etu koi ase. Amen. Amen. Satan para apni ke ene kobo, apni to ketia bi enough nohobo. Apni to tai komi thakibo. Etu te bi komi, etu te bi komi, sob jaga te komi thakibo. Satan para etu bhabna apni ke dibo de. Hoile apni la mukh para to, "My God will supply all my needs." Isor para moi ki lage sob supply koribo. Moi la cup to overflow hobo koise. Amen. Moi to ashish manu ase. I am the righteousness of God. I am highly favored by God. Moi to Isor para moi ke bishi favor kore. I am deeply loved by God. Isor para apni ketiaba to na Isor la morom to feeling bi na, feeling bi. Ketiaba to Isor la morom to ekdam moikhan presence te bohi na tai la morom to moikhan feel kore. Moikhan pai hoile bi ketiaba to na Isor to iman kilometer, kilometer thaki la nishina. Moi to moi la life te etu bishi happen hoi. Kunba time te to moi office te thaka time te kunba irritating customer khan ahe. Aru enka hoina customers khan kunba bishi irritating thake to. Hoi, morom bi lage hoile kunba to bishi irritate, to tahan para moi khan mood biya kuri de. To mood biya kura time te na moi ketiaba najani na tahan ke, "Ai, apni nijor jai na bisari loi." Ketiaba to ini mukh para ulai jai de gussa time te. To etu time te na, olop deri piche te Satan para na alag alag kisim kisim bhabna di hoise. To etu khotom, Isor to toi ke chari kene, man, Isor ke feel bi, ekdam na moi ekla ekta room te bohi thaka, manu borta bohi ase, hoile bi ekla bohi thaka nishina, hoile moi confess kore. Moi ki confess kore, "I am deeply loved by God." Isor para moi ke bishi morom kore koise. Nothing in all creation, etu sansar para, etu sansar te eku para bi, nothing in all creation can separate the love of God for me. Isor la morom to kun para bi loi kena najabo koise Jisu Krista dwara. Ketia moi etu confess kuri thake, moi normal te ahi jai to. Ketiaba moi berai thaka ni temptation ahe. Temptation tu koi kena nahe to. Ghor te ula wala time te aji temptation iman iman baji de bole. Moi ke enka information loi kena aise koile moi to bahar na jabo. No, 9:30 te temptation ahibole ase koile 9:40 te bahar jabo moi. Le temptation tu koi kena nahe to. Kitabot tu na dekhibole la pat dekhi jai. Kitabot tu bhabna na hobole la pat bhabna Satan ba ani de. Iman letra feel kore. Kitabot tu sathi khan na, moi la sathi khan ke moi blame kura nohoi, moi sathi bishi ase. Hoile bi kitabot tu sathi khan logo, mohan iki enka biswas la nathaka sathi khan logo bi bohibole pai de kitabot tu. Enka boha time te tahan la ki ki khan huni huni kena na, kitia etu bahar pra olabo, iman nijor ke letra. Apni ami hoi na nohoi? Aya, moi bi tahan nishina iman feel korile moi ki kore? I am the righteousness of God. I am the righteousness of God in Christ. I am the righteousness of. Kitia moi etu koi, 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 kitia pra etu harai jabi najane. Aro Pavitra Atma moi koi to, next time tu etu jaga te najabi. Next time tu enika nokoribi. Kile koile moi Isor la kotha confess kori ase to. Aro moi bishi, I am richly blessed koise Bible te. Richly matlab to ekdam ashish ase koise. Moi la hat te to, ita to, moi la hat te to 10,000, 1,000 bi nathakibo pare, hoile moi to richly blessed ase koise. Kile koile, tai pra supply kuribo koise. To moi to nathakile moi la wife, moi la witness ase, moi la maiki, moi la witness thakise. Kitia to financial la problem bi ahe de, moi sob bi ahe. Etu time te bi na tai koi to, apni to financial problem thakile bi iman khushi pra kile enika kinga berabo pare na. Nohole bi tai moi ke koi to, apni to poisa na, kitia to nathakile bi thaka nishina berai ho koi. Hoile moi kile enka berai, moi phutani kuribole berai. Manu ke moi nai nai koina na berai to. Moi biswas ase, moi aji moi la office jaise koile moi pabo koina. Moi aji moi kuntu jaga te hat dalibo moi pabo koina koi thake. Moi la maiki pra moi ke ek din, moi jun ek din, olop ekta, first paile olop dukh ekta thaka time te ase. Moi jun kiba ekta kinibole moi olop dukh paise. To moi la maiki pra tai la te poisa saving thakise de. Moi la maiki pra apni poisa lobo, moi olop dibo koise. Nai, nai, moi kali dukan jaile pai jabo koise moi tai ke. Kile koile moi jani ase, moi kali moi la office poncha logo moi pabole la ase to. Moi kali moi ki kam kuribole la ase, moi pabole la ase. Kunba la hat pabo, nohole moi ki kuri ase, etu pra bless hobole la ase. Moi jani ase, etu karne moi kali pai jabole ase, chinta nokoribo koisile, tai pra moi ke, apni to kini ene kobo pare, hat te bi nathake. Hoile moi Isor la kotha te biswas kuri ase to. Amen. Hoi na? Apni aro moi ki koi na, etu hoi thake. Moi richly blessed ase koise, moi kot kot paile bi kali napaile porso le pai jai to. Aro moi kun ki time te ki lage moi pai jai. Kile koile moi phutani kura nohoi, moi Isor la kotha te biswas kuri na etu confess kuri thake. Amen. Amen. Satan pra apni ke, apni la life te na, kiman bhabna ahile bi na apni la te choice ase de. There is two choice. Bhal bhabna ahile bi, bia bhabna ahile bi, apni la dimag te hodai, no matter what a thought, ki la bhabna ahile bi choice ase apni. Choice duita tu ki ase? First choice to bhabna tu negative ase, hoile apni Isor pra ki koi ase etu kobo na, na Satan pra ki kobole dise etu kobo. Apni la choice ase. Etu karne apni ki ki bhabna ahile bi na, pat mukh pra naulabi. Bhal pa bhabna kuribi, etu Isor la bhabna ase na, etu Satan la bhabna ase. Kile koile Isor ekla bhabna nade, Satan bi bhabna de. Aru Satan tu di thake, di thake, tai nacharibo. Amen. Etu karne mohan la choice ase bhabna te, bishi important ase. First Peter 5 verse 8 te tate sabo. Apni khan hoshiar kuribi de, alert thakibi. Kile koile apni la dushman Satan to, tai to ekdam sher, lion, dangor awaz nishina ulai kena berai, bisare, kun ke khabole bisare koise. Etu verse te koise, whom he may seeking, whom he may devour. Tai kun ke khabo, etu ke bisare ase koise. Matlab to, Satan to ahi kena manu ke khushi khushi digdar dibole napare. Satan to ahi kena ami khan ke khushi khushi khabole napare. Tai la upor te adhikar nai. Hoile bi tai bisare koise, bisare. Tai kun ke khabo na bisare koise. Seeking koi na ase to etia. Kun ke khabo na bisare koise. Apni khan bi National Geography Channel, wildlife, ajikali to enika toh kun sabo na hoile bi, etu khan kitiaba Animal Planet khan apni khuli kena sa time te sher pra shikar kura la bhal pa sabi. Sher to ki kore jane? First tai to duita step cholai de. First step to tai laga, etu tai kun ke khabole ase, etu nedikha ke de first awaz hune koise tai. Tai tai la suku pra etu dikha nai hoile bi tai awaz huni, huni, huni kena polai. Kha time te guru bakra khan hala kurina khai tu na. Etu huni, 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 huni kena tai bisari kena jai koise. Aru juntu time pai, apni khan bi jane na najane? Iman bishi buffalo, eni kobi buffalo, boshi iman bishi boi thaka Satan sob ke, sorry, lion tu jai na sob ke attack kore nakore de ekta ke kore, tai sai thake, sai thake, sai thake. First huni huni kena jaise, tai jai kena dikhise, iman bishi la bhitor te tai bisare, kun ke khabo na, aru sobse komjor wala jai kena khai. To etu nishina ami khan la life te bi Satan tu bisare koise. Tai tu khushi khushi ami khan la life te adhikar nai. Tai bisare koise. Aru kun manu bishi complain kore na, "Aya, moi la etu bikhai ase, moi aji etu bi nai, moi etu kuribole napare. Aya, utu manu tu moi laga tate bi ahi dia nai ho. Utu manu tu tate bi aha nai ho. Tai tu kile enika ase na?" Complain kun bishi kore, kun khali tai la mukh pra negative kotha olai, kun khali buhi kha la kotha ekla koi, kun khali worried, chinta hola kotha ekla koi, etu khan karne tai karne bishi easy ase koise. Kile koile tai huni huni kena bisare to. Tai bisare koise, kun komjor ase na, aro kun bishi muk pra negative aro complain la kotha ekla loi, biswas nathaka la kotha ekla loi, etu khan to tai karne bishi easy ase koise. Etu karne ami khan la muk to bishi important ase. Amen. Satan pra apni la bhabna, pastor pra koa nishina moi agree kore to. Satan pra apni la bitor te ki ase? Khali Isor angels khan pra bi najane, Apostle Paul opor te bohi ase, tai pra bi najane. Khali Isor ei Jisu Pavitra Atma mohan la bitor te ki hoi ase, ki ba sob Isor jane. Satan to eku janibole napare, tai to, etu tai la adhikar nai. Hoile apni la muk pra ki ulai ase, tai etu huni kena tai to apni la opor te ahe. Etu karne apni la muk pra ki koi ase, etu bishi important ase. Amen. Amen. Satan tu na church, ekbar apni ke ahi kena temptation dishe, ekbar ahi kena apni ke dukh dishe, ekbar ahi kena apni ke dhurishe, aro etia to tai kitia bi wapas nahibo. Apni etu temptation jitibo parishe, kitia bi wapas nahibo. Etia to tai to apni ke chua bi nochubo, etu la situation nahibo. Juntu din ami khan Jisu Krista ke log nokora tak, juntu din ami khan la osol ghor naja tak, tai to dunia te ami khan ke digdar di thakibole la ase. Apni kiman temptation jitibi, apni kiman war jitibi, apni kiman pahar jitibi, tai hodai dukh dibole la ase. Tai Jisu tak ke bi chara nai to. Pavitra Atma pra Jisu ke wilderness te loi jaise tu na temptation dibole. To Satan pra Jisu ke temptation di di kena etia Luke chapter 4 verse 13 te enia koise. Now, the devil has ended every temptation. Jisu ke temptation kiman dibole thakise, Satan pra sob temptation tu Jisu ke di dise koise. Now, he departed from him until an opportune time koise. Jisu ke tai Satan tu chari kena jaise, aro chance napa tak koise. Matlab tu tai Jisu dunia te, etia tu Jisu ke kun bi tempt kuribole napare de, hoile bi etu dunia te Jisu thaka tak, Jisu thaka time te tai ke bi temptation tu ahe. Bible te tu clearly sob tu mention kuri kena nai. John pra koise to, Jisu pra ki koise, Jisu pra ki korise, sob bi likhise koile to, etu dunia la kitab kiman likhile bi khotom nohobo koise. Etu nishina Jisu ke temptation dia piche te Satan to apni ke opportune time, apni ke aro chance napa tak tai apni ke chari kena jabo. Kintu din apni ke chance pabo, etu din te ahi kena aro apni ke temptation kore. Etu karne Satan la temptation ba Bible te Jisu pra pratna ekta dise to, "Do not lead me into temptation," koina pratna kuribi koise to. Apni temptation te phat na jabo koile na, apni la muk control kuribi. Apni Isor la kotha ekla koi koi na jabi to, Satan tu bhabna kuribo, tai chance bisari ase na, chance bisari thakibo, tai chance napabo. Hoile bi juntu din apni la muk pra biswas nohoa la kotha ulabo, juntu din apni negative kotha ulai jabo, etu din Satan pra aro apni ahi kena phat duribole la chance to bishi ase. Etu pra apni ki koi ase, bishi important ase. Negative bishi nakobi. Negative to chutu mutu sob negative ase de. Kunba to nijor la miracle cancel kore to muk pra. Tahan ki koi, "Aya, moi laga grandfather bi blood cancer pra morise. Moi la baba bi blood cancer pra morise. Aya, moi bi blood cancer pra mori." No, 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 stop. Tate stop kuribi. Kile koile apni, hoi, apni la baba aro grandfather tu kile etu bimar tu loi kena morise najane. Tahan la biswas tu kinika thakise ami khan najane. Aro hoi, bimar tu ase. Pap kura time te, pap laga badli tu bimar khan aise koise. Pap pra bimar mora sob anise koise. Hoile bi apni tu tate stop kuribi na. Juntu din apni Jisu Krista ke jonom loise, kuntu din apni Jisu Krista apni la life te loise, etu purana manu tu muri jaise. Amen. Etu purana manu la bitor te khun te letra thakise bi pare. Etu manu la bitor te letra thakise bi pare. Pap thakise pare. Mora likhi na thakise pare. Hoile bi kuntu din apni Jisu ke loise, etu din te etu manu tu muri jaise. Amen. Etu manu tu morise to. Etu manu tu morise, etu apni notun ase. Jisu la khun berai ase koise. Jisu la ashish pra borta ase koise. Apni etu hi kobi na. Moi la baba khan bi sob morise, etia tu moi moribole ase. Hoi, tahan ke mohan phela nohoi, tahan morise, mohan, tahan etu tahan la, tahan mori jala mohan mock kora nohoi, etu hasi dia nohoi. Tahan la biswas kinika thakise najane to. Tahan Jisu Krista ke loi kena thakise na bi nai najane to. Aru tahan loi kena thakile bi tahan la mukh pra ki ulai thakise etu najane to. Hoile juntu din apni aru moi Jisu Krista ke ami khan la life te loise, etu din te etu purana manu tu khotom. Purana manu la chapter khotom. Etu manu ke jinda kuri kena aro digdar lobole na kuribi. Etu manu morise, apni etu notun ase. Amen. Mohan tu na church, Satan ke harabole bera nohoi de. Satan tu poila pra Jisu pra mari dise. Jisu pra mari dise. Jisu pra sob khotom kuri dise. Tala takat kiman ase, tala adhikar kiman ase, sob bi Jisu pra khotom kuri dise. Ami khan tu etia ki kuribole etu dunia te ase koile, kuntu vijeta Jisu pra mohan ke dise, etu vijeta tu loi kena ami khan dunia te, mohan dunia te life jabole aha ase. Etu ami khan ashish tai di kena thaka, etu ashish di, ami mohan ke changai di kena thaka, etu changai ami khan lobole. Ami khan ke plan aro purpose kuntu fulfill kuribi koise, etu plan aro fulfill kuribole, etu vijeta tu loi kena berai ase. Satan tu harise de, kun kobo moi aji Satan ke harabole jai ase, kuntu Satan ke harabole ase najane. Kile koile Satan kuntu ase Bible te, etu Jisu pra poila pra harai dise to. Hoile ami khan ke tu Satan ke harabi koa nai. Jisu pra kuntu ami khan karne rakhi dise, etu loi kena ami khan la life te lobi koise. Etu life te lobole Muk bishi important ase. Apni la muk pra ki confess kuri ase church? Jisu ke iman temptation dise, iman temptation dise, tai ekta temptation tu ki dise jane? Apni moi la osor te kneel down kurina moi ke bow kurise koile etu dunia tu sob Jisu ke di dibo koise. Matlab to tai tu khali etu dunia koa nohoi de, adhikar. Kuntu adhikar? Jisu Krista cross pra mori kena mohan karne dibole aise. Etu adhikar to advance pra tai ke di dibo koise. To Jisu to, moi namorile bi etu adhikar to moi ke di dibole ase koile moi ni etu loi lobo kurina Satan la osor te tai bow down bi kuribo thakise bole Jisu pra koise, "It is written." Likhi kena ase, apni Isor, you shall not bow before other god. Alag Isor, alag Satan nohole alag dunia la Isor la age te apni bow nakuribo, apni najhukibo koise. Jisu tai la kotha te khara kurise to. To ketia tai etu kotha te khara kurise, Isor pra tai ke ki kuribole pathaise dunia te tai fulfill kuribole parise. Etu karne apni la life te bi Satan pra kiman ki ki negative anile bi, kiman problem la kotha anile bi, khali apni "It is written." Likhi kena ase, moi to ashish manu ase. Likhi kena ase, moi to changai hoise. Likhi kena ase, moi to bhal life thakibole ase. Moi maiki bhal pabo, moi mota bhal pabo, moi bacha sundur sundur hobo. Isor pra di kena ase to. Sob bi mohan ke di kena ase. Ami khan ki kuribo lage? Ami khan Isor la kotha te submit kuribo lage. Apni Isor la kotha te submit kurile Satan tu polabo koise to. Apni Isor la kotha te submit kuribi, aro submit kura ekla nohoi kena apni tai la kotha pra ki koi kena ase etu kobi. Isor la kotha te submit kurile apni la mukh pra swikar nokura tak to apni la life te etu kam nokuribo. Etu karne what you want to see in your life, apni la life te ki sabole mon jai ase, ki manifest kuribole mon jai ase, apni kobo lage la ase. Ami khan sob Isor logo partner ase. Amen. Khushi ase na Isor logo partner thaka to? Moi la partner to iman rich, moi la partner pra napara eku nai. All things are impossible. Aru Isor pra ki koise? For with God, Isor logo milise koile ami khan karne eku bi impossible nathakibo koise. Everything will be possible for us. Apni aru moi karne sob bi possible thakibo. Apni aru moi Isor logo milaise koile. Isor to poila pra ami khan ke mati ase to. Juntu din apni Jisu ke loise apni la life te, Isor apni ke mati loise. Etu partnership te apni la part play kore. Ami khan la part iman chutu, khali kobole ase. Tai ki likhi kena ase, etu puri kena, etu jani kena, etu kobole la ase. Aru baki shakti dibole la to, etu kam kuribole la to tai la ase. Amen.